Чӑваш Енре пушӑ уйсенче, юхан шывсем, ҫулсем хӗррипе ирӗклӗ ҫитӗнет ҫак тискер ӳсен-тӑран. 4 метр ҫӳллӗш пулма пултарать. Паян республикӑра 800 гектар ытла ҫӗр лаптӑкне пултӑран юрӑхсӑра кӑларать. Ыйту ҫивӗчленет. Влаҫра тӑрӑшакансен ларӑвӗнче кун пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Симӗс пушар. Пултӑрана халӑхра ҫапла калаҫҫӗ. Сарӑлма тытӑнсан чарма питӗ кансӗр ӑна. Вӑл чӗре те наркӑмӑшлатать, ҫын сывлӑхӗшӗн те сиенлӗ. Ӳсен-тӑрана ӳснӗҫемӗн касса тӑрсан, унӑн тымарне йӑвашлатса пырсан ҫеҫ пӗтерме пулать. Пултӑран чечеке ларнӑ чухне наркӑмӑшлӑ сӗткенне тата та ытларах кӑларнине палӑртаҫҫӗ специалистсем. Ку ӳсен-тӑрана тӗкӗнсен тепӗр темиҫе кунтан ӳт пӗҫертнӗ евӗр хӑмпӑланать. Сӗткенӗ куҫа лексен суккӑрланма та пулать иккен. Пӗлтӗр вӑл Чӑваш Енре 300 гектар ҫинче вӑй илнӗ пулсан, республикӑри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал наркӑмӑшлӑ ӳсен-тӑран 800 ытла гектар ҫинче ҫитӗнет. Шӑмӑршӑсемсӗр пуҫне пур районта та унран шар кураҫҫӗ. Шупашкар хулинче те сунчӑк евӗр хитре пурӑнаканскере асӑрханӑ. Регион ӗҫ-хӗлне тимлекен центр ку ыйтупа нумай ҫӑхав шута илнине палӑртрӗ те Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев. Кӑҫал ҫулла ҫитсен ҫеҫ пултӑран ашкӑрни пирки 40 ҫыру пулнӑ. Ҫуллахи вӑхӑтра регион ӗҫне тимлекен центра Красноармейски, Ҫӗрпӳ, Сӗнтӗрвӑрри, Вӑрнар, Куславкка районӗсенчен пурӑнакансем пултӑран вӑйлӑ ӳссе кайни ҫинчен пӗлтернӗ. Ҫак ӳсен-тӑран Шупашкарти Гагарин кӗперӗ айӗнче сарӑлса кайнине пӗлтерекенсем те чылайӑн пулнӑ. Пирӗн центр ку ыйтӑва тимлӗхре тытать. Вырӑнти администрацисем ҫак наркӑмӑшлӑ курӑкпа кӗрешеҫҫӗ. Етӗрне, Элӗк, Йӗпреҫ тӑрӑхӗсенче пултӑран лаптӑкӗ 100 гектартан та иртет. Вӑрман пек хунакан ӳсен-тӑранпа кӗрешме хыснара пӗлтӗр 9 миллион тенке яхӑн пӑхса хӑварнӑччӗ. Кӑҫал ӑна самай пысӑклатса 19 миллион тенке ҫитернӗ. Нухрата наркӑмӑшлӑ ҫум курӑк ҫитӗнекен районсене панӑ. 19 муниципалитетра унпа кам кӗрешессине палӑртнӑ. Вӑрнар, Куславкка, Пӑрачкав, Шупашкар, Етӗрне тата Тӑвай районӗсенче ӗҫсен пӗрремӗш тапхӑрӗ вӗҫленнӗ те. Юхан шыв хӗрринчисене алӑ вӗҫҫӗн кӗреҫепе кӑклаҫҫӗ. Ытти вырӑнта вара хими хутӑшӗсем сапса кӗрешеҫҫӗ. Пӗр ҫултах хаяр пултӑрана пӗтӗмпех тӗп тума май ҫук. Ку енпе ҫитес ҫул тата та хыснара укҫа пӑхса хӑварӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков, Игорь Зверев.